Croeso nôl i'r gell unwaith eto. Di ddim cweit mor braf heddiw, mwy o gymyle ag eto. Mae'n sych, mae yna ambell i ddarn o awyr las i'w weld, felly gobeithio'ch bod chi'n cadw'n iach a chalonogol. Y rhyfedd fel da ni'n gallu addasu i sefyllfa newydd yn reit sydyn, a diolch am y rhai sy'n gweithio'n galed i gadw pawb yn ddiogel ac i ofalu am yr anghennus a'r bregus. Fory, mi fyddai'n troi at lyfr Ruth yn y gwasanaeth yng Nghapel y Ffynnon. Mae'n llyfr bach, ond yn hanes hyfryd ac fel mae'n digwydd yn hanes arwyddocaol iawn yn nhrefn yr Efengyl. Felly o'n i'n meddwl byddai'n dda treulio chydig o ddyddiau yng nghwmni Ruth a rhai eraill sydd yn ymddangos yna. Nid ailadrodd y bregaeth fyddai, hytrach mynd â ni ar daith efo Naomi, Ruth a Boas, gyda sylwadau bydd gobeithio yn hannog ni wrth i ni deithio trwy'r pandemig presennol. A mi ddechreuon ni ym Bethlehem. Oedd hi'n gyfnod y barnwyr. Mi oedd cenedl Israel wedi dod o'r Aifft ac i mewn i wlad Canan dan arweiniad Joshua, ond wedyn daeth na gyfnod o ddirywiad moesol mawr yn ei hanes. Mae llyfr y barnwyr yn lyfr anodd i ddarllen mewn gwirionedd, a mae'n dangos fel oedd pethau'n mynd o ddrwg i waith, ac erbyn y diwedd, nid dilyn ffyrdd Duw, mae'r mwyafrif. Mae'r llyfr yn gorffen efo'r geiriau, yr oedd pob un yn gwneud yr hyn oedd yn iawn yn ei olwg ei hun. Ac yng nghanol hyn i gyd, da ni'n gweld rhyw deulu bach sy'n byw ym Bethlehem. Elimelech, i'w wraig Naomi a'i 2 fab, Malon a Chilion. Ond fe ddoth ar gyfwng i'r ardal, fe ddoth yna newyn. Be oedden nhw'n mynd i wneud? A dyma Elimelech yn penderfynu mynd â'i deulu a ffoi i chwilio am fwyd mewn lle arall. A ble ddar nhw ddewis mynd? Gadael gwlad Canan a mynd i wlad Moab. Rwan efallai bod hyn yn ymddangos yn rhesymol ar yr olwg gyntaf. Penwythnos dwytha, mi welson ni bobl yn heidio o'r dinasoedd i'w tai haf a'i carafanau. Oedden nhw'n meddwl, wel, mae'n mynd i fod yn fwy diogel mewn lle anghysbell yn ytrach na bod yng nghanol dinas boblog. A pwy allu beio nhw ar un olwg mewn gwirionedd di'r ysbytai a'r meddygfeydd lleol falle ddim mewn lle i fedru gofalu amdanyn nhw. Tybed oedd Elimelech yn gywir i ffoi. Chi'n gweld ar hyn oedd yn arbennig am genedl Israel oedd eu perthynas nhw efo Duw. Meddyliwch am eiriau rhywun fel Moses ar fynydd Sinai. Sut bydd neb yn gwybod fy mod i ath bobl wedi cael ffafr yn dy olwg os na fyddi'n mynd gyda ni? Dyna sy'n fy ngwneud i ath bobl yn wahanol i bawb arall ar wyneb y ddaear. Mi oedden nhw'n bobl arbennig oherwydd eu perthynas efo Duw. Ystyr enw Elimelech ydy Duw yw fy mrenyn. Oedden nhw'n byw yn y wlad yr oedd Duw ei hun wedi roi iddyn nhw, gwlad yr addewid. Yn wir, oedden nhw'n byw ym Bethlehem, ac ystyr enw Bethlehem wrth gwrs ydy tŷ bara. Ar y llaw arall, Moab oedd gelynion Israel. Oedden nhw yn addoli duwiau estron, oedd ganddyn nhw safonau gwahanol, oedden nhw hyd yn oed yn aberthu plant i'r duwiau estron hyn. Yn foesol, doedd hi ddim yn lle diogel, mi fydden nhw'n ffoduriad ac estroniad yn y wlad honno. Ac fel y gwelwn ni tro nesaf, doedd ffoi ddim yn llawer o help iddyn nhw yn y pen draw. Iddyn nhw falle gael bara. O fewn 10 mlynedd roedd Elimelech a Malon a Chilion wedi marw. Rwan tydw i'm yn siŵr be fyddwn ni wedi wneud yn sefyllfa'r teulu. Ond yn sicr rhaid bod yn ofalus o'n perthynas a Duw. A rhaid cymryd sylw o addewidion Duw. Rhaid cymryd sylw o'r pethau mae'n ei roi i ni. Mi oedd y bobl arhosodd ym Bethlehem, wel mi ddeithon nhw trwy'r argyfwng. Ac i Dduw ddod a Daioni allan o sefyllfa Naomi, fedrwn nhw mewn help meddwl, be sydd wedi digwydd tasen nhw wedi aros yn y man yr oedd Duw wedi roi iddyn nhw. Sut mae pethau rhyngddo chi a Duw? Ydy pethau'n dda rhyngddo chi? Neu tybed ydych chi weithiau'n ffoi rywle arall am gysur ac am ddiogelwch? Mi ddydodd Pedr a'i ddisgyblion wrth yr arglwydd Iesu. Arglwydd, at bwy rawn ni? Mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti. Mae'n loches tragwyddol i gael yn Nuw a Thad yn arglwydd Iesu Grist.
beth am i ni wneud yn siŵr o'r lloches hwnnw. Y fore, mi fydda i yn darlledu oedfa fach, lle fyddwn ni'n edrych yn fwy cyffredinol ar holl hanes Ruth, a wedyn dy llun, os fydd Dyw'n caniatáu, mi fyddwn ni'n dod nôl at hanes Naomi yn y bennod gyntaf yma o'r llyfr bach. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, diolch i ti am y ddiwrnod newydd a diolch am yn cadw ni'n ddiogel. Diolch o Dad am bawb ar hyn o bryd sydd wrthi'n brysur yn rhoi o'i hamser a'i hegni i ofalu am eraill. A dyn ni o Dad yn gweddio rwan y byddi di'n helpu ni i gadw'n golwg arna ti, i gadw'n agos ata ti, ac wrth aros yn agos ata ti o ddewn Tad. Neu di roi ni'r sicrwydd yn bod ni yn nwylo yr un sydd yn rheoli'r bydysawd i gyd. Uwchlaw pob coronavirus, uwchlaw pob trafferth a gofid. Amen. Yn edrych ymlaen at eich gweld chi tro nesaf. Dan eich bendydd.